Tinapalabas, impudno ni Mortadio kini Don Marcos ti krimen, ngay naramid ni Charlie kini Rodora. Gaputa kaslagbalan ni Charlie, insingasing met ni Bugoy amay sa atawda, amasapol amay pakita ni Charlie iti may sa amumbaki. Kim manunong nga rod ti Don, iso anapan sinukon dagiti pasurot da ti amuda amumbaki. Iti sabali abangir, agsiddaw latan ni Bakatlomen may papan kini Rodora. Gaputa makasarsarita da Edmar ken Dolores ngem di namut makita. Kabayatan na, pinanggap ni Paula apuuran ti balay ni Rodora ngem dimteng ni Dolores. Ita gagayem at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Rodora! Uray medyo sumipngatan. Makitak dayta igigamam. Salang dayta. Apay, puuram ti balay ni Rodora? O anya? Saan ka ang makasungbat? Tapudno ti kuna kanya. Apuuram ti balay ni Rodora. Daytan to pay rupam ti porak jablo ka. Anya? Ay! Saan ko akarup-rupa ti jablo? Sika ti karup-rupa ti jablo? Kita man day tamuging mo? Agtubtoban ti saram. Anya? Ala, pumanaw kan dito arubayan ti balay ni Rodora. Panaw! Tangsit! Oray tangsitak, ta sa anak akaskan ka. Agasem, tapuuram kit din ti balay ni Rodora? Kan balbalaagan ka, Paula. Iti ka nito amapuuran ti balay ni Rodora. Awan sa bali anangaramid, kan akin kapanunutan, no di sikalaang. Anya? Naglaing kan? Kat iti ka nito amapasamak dayta. Ha! Puurak mat ti balaya! Ay na, Rodora! Puuran nagit din ti balay mo? Jablo at talaga ti panunot dayja a Paula. Pagkunaam apuoran na ti balay ko. Adda igem na asalang. Apay, anya nga ro ti pangusaran na iti salang nga igem na. Sakat imay ditoy, kat medyo sumipngatan. Ha! Naimbag lakit din ata na abutak. Ay, pinagsasawak at talaga ah. Wan, nanggag ko ti panagsasaom kan kwa na. Jack kumakayat ti agsaw iti nasakit kan kwa na. Ngam, Jack mat ngamin nalapdan ti dilak. Nang ro na pa'y kat adda panggap na adakas. Saan namat siguro aranta apuoran ti balay ko. Ngam sobrama ti panagsasaom kan kwa na. No kasta, apay nga rod adin nakasao. Kaya't nasawan. Podno ti atap ko. Isabi na lagak. Nga iti ka nito ang mapuoran to'y balay mo. Awan sa bali nga akin aramid no di iso. Kan talaga apo orak tumat ti balay da. Maaramid mo dayta? Ay, maaramid ko ah. Nakita mo ti inaramid ko kan kwa na. E di pinatpat na dagiti masetas ta di ta paraangan mo. Ha, talaga binarsak ko iti dakkel abato. Kat oray la agpilay-pilay no magna. Dolores. Nasaya atak a tao. Ngam no siyak, wenno dagit ipatpateg ko at tao ti madangran. Ay, talaga ajak pakawanan. Agyaman na ka. Ipatpatag nakgayam. Talaga mo't. Ngam no mabalin. Saan mo kuman atutupan ni Paula? Kat, kasanon, no pinuuran na ti balay mo, Saan nanto ang maaramid dayta? Gaputa addak amang lapid kan kuana. Isu aliklikam ko man ti makiapakin kuana. sige. Saanan? Ala, umay ka. Intaag tsa. Sakbay ang mapanta maturo. O sige. Masapol nga agparti kayo iti baboy. Ket idaton yo ti dalem na iti kararuan ni Rodora. Agparti ti baboy? Wen, itamet laeng agparti kayo iti baboy. Sige, wen. Agsapol kami iti baboy ama parte. Mortadyo! Adda kayo kadidita? Mortadyo!
Sapay lang. Kaano nga tangag sublida? Adda kayat ko apaaramid kan kwan. Ngam awan pay lang. Angam sana bale? Urayak ti panagawid da dito'y purok berde. Sige, Parchen yun. Agururayin dyan na kay. Agawa nyo! Boss! Boss! Masaya at dagos tinaanay yung baboy. Wan boss, tinutukan mi iti paltok ti akin taraken, iti saan na nga ited. Ala, Parchen yun. Boss, anya ti aramidan ti lakay. Ritual na nga tatay ita. Anya ti aramidan na iti kaos ni Boss Charlie. Bayam lata. Buyain tayo lata ti araramitan na. Tinapatag. Agbalin anormalan ni Charlie. Nalpasan, saanin adisturbain ti kararwan ni Rodora ni Charlie. Sigurado ka, Amalakay? Wan, iso nga awanan ti pagdanagan yo. Iso mabalin kumatan ti agawid. Wan, sige. Itulod na kayo dagiti tao. Mayat kaparti ababoy ko naman, nagimasen. Renek tayo ita. Pulutan tayo. Ngam, saan nyo akot kutsen, ti nayata nga. Delikado. Ay, katuan mata. Itay ko tiyan, tiyatang. Umay kan barok. Agtugaw kanta agar mo sartan. Wananti, Un gayam, adda ka din ni Rodora. Makipagtrabaho nga ta. jak amo anti. Ta sa anak-anapan iji balay na idirabi. Kunana nga ginanaklangan. Iso ajak matenapan. Nasapak ang naturog. Kwa. Kasano nga ta nga ibagak ti atap ko ka ni Rodora, aya. Oh, anti. Apay akit kita anak matlatan. Kaslad da kayat yung nga ibaga. Ngam di yung may ibaga. Ha? Kwa? Awan, barok. Ado'y ti tiyam. Ang mga no agbawon. Itay-pay dayta. Agyaman ak anti. Ala, agar mo sartakit din, barok. Tapno saan ta amala daw iji project site. Mayatan ti pakay patakdaran ti eskwilaan, anti. Napana den. Ken, nakabiti maten dagiti rumbang ang makabiti. Mabali na napatakdaran iti eskwilaan, ken simbahan, agraman klinik. Uwan, barok. Mayatan, nasimpan na. Kalpasan dito yung aldaw, na anayan ti pan nakaisimpana. Kumusta ang tarig ng iyo? Mayatan, Papa. Na, wanyag paisoan niya. Kasla nasaranta ka itan. Nasayaat nga rod no kas tayo. Papa, kaya't ko ti ara. Ay, umay ka igirwar, iho. At dadamortadyo ijay. Agtuntuno da iti karne. Sige, Papa. Boss Charlie, uminom ka ba eh? Ay, ikaw ba niti naman nagan pulutan? Atay, boss! Kaya ko, boss. Baso, para kain ka. Nagyaman na ka? Agrendak tayo iti kaparti ababoy, boss. Ado tinatuno. Kaya, boss. Sige. Kaya't ko ti tinuno. Well, boss, ano? Ako matayo! Usaran tayo timay sa logan ko, SPO1 Martinez. Iso, ti pangbunag tayo kadagiti kayo, kaya dumapaya materyales. Agyaman ak hepe. Gatadan nyo lata ti arkela tilugan nyo. Sana bale, tadamot pagbayad tayo. Sana na SPO1 Martinez. Gasolinahan latan. Sige, hepe. Kaano ka di ti panag-purchase tayo iti materyales? Da kayo man kiddi, hepe. Urayin ton bigatan. Iti kasta nakasaga na tayo. Agayapak mat iti makatulong kada tayo nga purchase. Saanan, hepe? Agsubliak langan iji purok berde. Ket, agparbangon kami langan nga umayin ton bigat. Sanan, agpanog ka manan nga agsublijay. Maturog ka iti quarters tayo. Tasyakon, ti makamo kadag iti tumulong kadata. Ti plano, maipapalit ti skwelaan na basti. Kat grade 1, aging ka iti grade 6.
Taado mo ti ubing ditoy. Nasaya at ano kasta? Sa bagay. Uray saan analawa dagiti maaramid a rooms? Gapota saan mat nga adu ti pupils iti tunggal room. Nalabit. Ada siguro ti 10 wenno 8. Pudno dayta. Kat, adda nga rod umay ito ang maestra nga gisuro. Adda. Kasta ti kuna ni Edmar. Ti mayora ti makaamo iti dayta abanag. Ay, mayat nga rod no kasta. Dirumbang nga rod nga dan tumot pag naudan dagiti maestra nga umay. Talaga nga adda. Nakaplano daytan. Mayat nga rod. Ay na, numabalin. Kaya't ko kumamot ti mangisuro. High school graduate taklaan. Kaya't mo ti agbalin a maestra? Tapno agserbi ak dito'y purok. Sayang. Awan pagadal ko. Saan anala daw ti amin, Dolores? Anya ti amom? Ang mga numatungpal day ta akalikagom mo? Awan la ti amok, Rodor. Idaw-dawat ko, asapay ko matamatungpal ti kalikagom mo. Gaputa na saya at ti motibo. Sige kakabsat! Pakibunag yung dagiti materialis tayo. Kalagagayam nga ipasnek mo ti pandaka-improve ti Purok Verde, SPO1 Martinez. Saan pa yan alpas, hepe? Kalpasan ti eskwilaan. Sumarunong ton ti kalsada. Net pa-check. Mapurubaran data. Mabit amalpas ti eskwilaan. Gaputa dudamet nga agtrabaho, hepe. Siya akong ti mangi-guide kadakwada. Kan simple lang mati aramidan mi. Ngantid di, nalagda. Rumbang laeng. Nasikal, analagda. Takbo agbayag. Edmar, mabit lang ka ikabil ko di talikod mo tinalawa apanyok. Sigurado ang nalinglingit ka. Agyaman ak, Rodora. Mabit lang aday ta, naikabil ko. Sir Edmar, Masaya kasi mangkutan dagiti materyales. Wen Dolores. Sika ka di dayta, Dolores? Abay, Sir Edmar. Pimintas ka Kwa. Si good man. Oy, lima baga ti pingping na. Kapot ako nada pimintas. Si kangamin, Rodora. Noan niya lagi tanti sursurom kanya. Edmar, saan ka di napintas ni Dolores? Uwan, mate. Manong pakikabilan Ket, si Kilong nga kayo. Nagasat ti lalaki ang mga sawan tukan ka, Dolores. Taapay ako naman nagasat, Edmar. Gaputan na pintas lang aruden. Nasingpat pa yun. Pudno dayta. Iso alaglagi pom dyan na ipagkakidikan ka, Edmar. Kastamutan kan ka, Dolores. Basta laglagi pa nyo na ibagak idikata kayo. Takas itin ako na. Agbaliw ti panawan. Ditay ammo dagiti paspasama. Ni Dolores daytoy masabat ko. Aging sisiksimot ti loka. Oh, apay. Kusko sila panak Agraraman. Anya ti kunam. Agraramanak. Ay, uray anya pa'y tibagbagam itakanyak. Okay lang. Ngamin, amokmat nga apalan nak Excuse me. Anya ko mati apalak nga ikan ka. Day tabistidam ako ka ni Rodora. Sa anak nga bibisin. Excuse me. Di mo saraan ti dalan ko. Diyak kayatin ti makisaukan ka. Di magnaka lang. Talaga? Napimpintasak mo't gayang ng sika? Agraraman. Si Mexi ti dang na. Naurnos ti panagkawkawas na ita. Saanen akas laidi alos siyang dadaulak ni Dolores. Yak kayat nga artapan na.
Kat kampay idi, makisinningadak ko na. Inak to agpakawan kampay idi, kat pakitaak itinasayaan. Ngam inton agangay, pakadadaulan ng tumatlaang. Jak itulok nga atiwan nak ni Dolores. Pudno ti bagbaga, Mortadyo, Kada kumakadwa tayo ang napipinta sa babae. Tapno adamang masahe kada tayo tunggal rabi Wen nga rod, boss. boss. Ang mawan mat ita. Mabalin ka diya mangisangpet kami, boss. Boss. Saanan? Kun may saan akayat ni Papa? Amangan, no, parikot tulaan. Sa bagay, Sayang, boss. Iso ano kayat yun ti babae? Hindi yung kayagsapon? Ngam di yu yawit dito, ha? Wen boss. Boss Marcos, madlaw ko amayaten tirik na ni Boss Charlie. Nagsublin iti normal. Buen, kahit nasayat mo. Pudno gayam tayo na kuna jay lakay amumbaki, boss. Ngagsubli iti normal ni Boss Charlie. Nabilag mo. Anya nga tati naramid da jay lakay, boss. Tapay normal maten tirik na ni Boss Charlie. Urayan niya pa iti inaramid na mortadyo. Tinapatag. Mayaten, ka nagsublin iti normal ni Charlie. Sa bagay tinapateg. Saan na nakaslabala ni Boss Charlie? Dolores! Adda ka kadidita palayo? Umayak man! Adda siguro. Tanakalukat diri daw. Oh, apay, Paula? Anya ti kaadam dito'y paraangan mi? Umay kasagutan iti prutas. Naluom dagito yung abokado. Ken adapay kan kanin, Anya? Anya ti kayat asawan dayta, Paula? Ha? Amangan mo't no adda sabidong dagita. Ay, jak kayat. Yawid mo laangan dagita. Unay kan aya. Saan mat Anya asabido nga ibagbagam. Sobra ka mo. Anya nga rin ti kayat asawan dayta? Apay nga umay naksagutan iti abokado kanan. Amangan mo't no adda plan-planuam kontra kanyak. Ha? Ne, awan. Si kamat. Umayak makipagayam kan ka. Tadyak kayatin nga agap apat Iso amabalin ka di Pistan. Kwa? Saan ka kuman nga agkid-kid? Siyak lang aro din ti umay makikapyakan ka. Ala, ingkakit di mangala iti kutsilyo kan asukar, takanin tanda ito abokado. Asukaran ta, tapno na imimas. Sige. Mabit laang. Orayin nak dito'y Ingkapay laag tugaw iti dayjay kawayan at tugaw. Mabit laang. Sige. Ay, kimagatidang nga. Nasaya at launay. Nasaysaya at paikit di nga inikak iti sabidong dagito'y makan nga inyeg ko. Naimas ti abokado Nakilnad. Mayat, Paula. Uray da iti kankanan. Rama ng mata. Sige. Rama ng da iti kankanan, Dolores. Naimas talaga? Naimas Nananam. Mayat, Paula. Sige, ibusin ta amin. Mamatingatan ni Dolores itipan nakikapya ni Paula. Gagayem. Di uliwan na ringgen tituloy tinobela tayo paulwan. Rodora! Tinapalabas si Maya at terik na ni Charlie. Idi impakita dada ito'y itimay sa amumbaki.
Nagpartida iti may sa ababoy, ket inyatangan da ti kararwa ni Rodora. Ket dita, naikaten ti panagbutbuteng ni Charlie, ken gimmanaygayan da itoy. Kabayatan na, naabutan ni Dolores ni Paula iti paraangan ni Rodora. Inatap na apuran ni Paula ti balay ni Rodora, gaputad da igem na asaleng, ken si Ti ipagarup na nga ta. Kat nasayaatan ti panakilangan ko kan kuana. Italaan da ito'y. Ngam inton agangay. Agsangiton iti kas na unay. Gaputa madadail ton tibiyat na. Agdiretso akon ijibalay nila kay punso. Ta isublik da ito'y basket na abinulod ko. Aday ta. Adda akon dito inaladan ti balay ni Rodora. Umasidegak iti ridaw. Anya ngay nga tati araramidan ni Edmar di taunag. Kitaak man no adda ni Rodora. Ha? Agkat-katawa ni Edmar. Siripag man no anya ti araramidan na. Ha? Ni Edmar. Kasladar arako benda. Siya talaga. Ngamawan man makita. Ha? Kaslada ka inagag na. Ngamawan mat makita. Ay, pumanaw akong di taong yun. Agyaman ako na, Edmar. Gapota pinaragsak mo ti puso. Agyaman ak iti panagayat mo. Agyaman akmat iti panagayat mo kanyak, Rodora. Apay ngagsinay ka. Gapota. Diyak kayatan amang ngagtibagam. Basta para kanyak. Data tinaituding iti tunggal maysa. Gaputawan ti rason, tapno agsina ta. Ken kayat kumanin nga ulitan. Ikalaysa ka, Rodora. Ay, mabagtitak sa amatan. Ay, kasano dahi jaya? Nakitak ni Edmar amakin innagag. Ngam, awan mo't kain innagag na. Ay ngam, kasano anakastrak iti balay ni Rodora? Katawan mo't tao ijay anakita. Ay, mas daawak ka talaga. Uy gayam, mapanak kan ni Dolores. Isuman kit di ti pagdamaga. Atoy, nanalumin. Ramanam da ito inyag ni Paula itay. Naimas akan kanan. Ha? Mas daaw kayo anya nana. Inmay nakikapyan ni Paula kanyak. Nupay kasta. Sa anak lata basta agtalagkan ko na. Gaputa kabisado konti ugali na. Kwa, balasan ko. Iso nga inmaya, taada ko madamagakan ka. Gaputa kasla mabagtitak amang pampanunot. Ha? Ni, anya ka diday tanana? Sinurot ko ni Edmar anapan ije balay ni Rodora. Gaputa kayat ko ang makita ni Rodora. Nagsiripak iti ruangan. Kat nakitak. Kaslada ka inagak ni Edmar. Ngam awan mo ti makita. Anya? Day tatipod no. Adda ka inarakop na. Ngam awan mo't makita. Anya? Kat no adda ni Rodora ijay balay na, nana. No adda. Apay nga rod adyak nangag ti boses na. Timakla ni Edmar tinangag ko. Ang mga no sa balila ti panagawat yu itinakita yu, nana. Anya? Adda ni Rodora ijay balay na ita. Kat no adda mo't ijay ni Edmar. Di duadan. Rabiin. Ngam awan pay laang ni Edmar. Ay, jaksan maoray. Inaklaangan ilak tiri daw.
Nalabit ang maturog ni Edmar iti balay ni Rodora. Ay, anya da ito yan ang mapaspasamak. Aging gaita, saan ang maisina iti panunot ko tinaimatangak ni Edmar, iti balay ni Rodora. Oh, Rodora. At dakamot gayam dito yung kusinam. Wan. Nakariing kagaya man. Mabit laang, yalaan kay ti Tiyaam. Oh. Atoy. Uy, mayat tipudot na ah. Agar mo sarkan ditoy. Kaya't ko, pagserbihan ka. Nagluto ak iti armusar. Agyaman na ka. Nagprito ak iti itlog. Kan adamot tinatang. Sapay ko mata magustuhan. Basta si katinang isagana. Talaga ang magustuhan. Mabiit laan. Isaganak ti pagsangwanta. Nagarmusar ka ka din. Wananti. Nagluto ni Rodora iti armusarmi. Ha? Kasta aya. Siganti ha, inakpagdigos. Tamasapa akmanan ang mapan ijay project site. Ay. Nagluto ka no ni Rodora iti armusarda. Ay. Bayak man laagan. Jak man laag panulutan iti sabali. Agsagana akmatan. Tamakikuyog ak amapan iti projects. Naimbag nga agsapayo. Rumor kayo gaya man. Paula, apay. Sinapsapam ti inmay. Adda ka di ibagam, Paula? Kwa, Edmar. Awisin kayo kumakin ni Dolores ije balay. Kaya't kung agpapatang tayo kalpasan ti trabaho yu ije project site. Ha? Awisem manen ni Edmar? Duadakin ni Dolores, nana. Agluto ak iti pagsasangwan mi. Ngamin, kaya't ko kumaama isubli ti sigod a panaglalangan mi. O sige, umayak to. Imay ni Paula ita ije balay. Agaw awis. Kayat na kami kano nga awisan ka ni Edmar. Ngam ti kayat ko, talo tayo kada Edmar amapan. Da kayo lang ti inawis na. Ita iraman nakpay? Katuan Saanan? Da kayo latan ka ni Edmar ti mapan? Pat ganyo tikid daw ni Paula? O sige. Ala nga Ruden, intan ije project site. Datati agmula iti masetas iti igi. Kumusta ang tarik na iho? Mayatan, Papa. Pudno ka diya, nagparangken ka ti kararuan ni Rodora. Wan, Papa. Sikamot ngamin iyo. No apay ngamin na kasapulan pa ilay nga pinatay mo. Saan na day tati panunutan yung Papa? Nalpasan. Sa bagay, awan metan parikot ita. Gaputa nagsublikan iti normal. Saan kan akas labala? Boss Charlie, kinapudno na. Saan la si kati nakakita iti alalya? Uray da kami. Uray ni Papam. Nakakita met. Anya? Wen, agtatapaw iti angin dyan nakita mi. Kasta una yung butang ko. Ni ka di Rodora. Diyan mo. Ta sana makita ti rupa na. Nalingdan ti rupa na iti atidog abuok na. Diyan mo, no isumot laday dyan nakitam. Ti makitkitak edi. Kat ni Rodora. Nakabutbutang Boss Charlie. Uray sak, no sak ti pagparangan na. Ay, mapagtita ka talaga. Edmar, talaga gayam akabaulam ti mangimanihar iti kastoy a project. Simple lang ti maramid, Rodora. Ken kayo ti materialis na. Ken may isa, basit lang ti maramid nga eskwelaan. Basit apasdek. Ta magudwa iti innem asiled. Wan, gaputa basit lang dagiti eskwela ditoy. Amom Edmar, kaya't kumamot ni Dolores ti mangisoro ditoy. Ngam, saan ka no anak kaadal? Kat kunak, anda pa'y namnama.
Apay saan ang mapanagadal? Ti parikot, awan pagadal na. Sa bagay, dahil ta tinarigat. Tamasapol nga iti syudad pa iti pagadalan na. Tawan mo ti kolehiyo iti dito nga ili. Mabalin mo ka di at tulungan. Ha? Sige. Kita agtuno ka sano. Oray saan pa nga ita. Mabalin nga inton malpas amin ang proyekto. Sige. Tulungan ko man ni Dolores at Mari. Siya kunti makipagpakaasi. Sige. Kita agno niya ti maitulong ko kini Dolores. Ayan ni Rodora, Dolores. Nakalista tinagan na ditoy. Itsurat mo manan. Ni, wan nga pa iso. Ayan nan. DJ una na. Ada iti ayan ni Edmar. Ha? Ayan na. DJ man ni Kasarsarita na ni Edmar. Awan mo ti kasarsarita ni Edmar. Agmay may samot iti nagtakdiran na amang bambantay kadagiti ang trabaho. Anya? Di yung makita ti nakapuraw iti abay ni Edmar, nana. Nakabistida iti puraw. Awan makita. Na, agdan samot diferensya ti panagkita ni Nana Lumen. Ay, amom Dolores. Jak amo no siyak ti adda diferensya ti panagkita na. Wano sika. Ha? Daputa makitkitam ni Rodora. Ngam apay adjak makita. Apay, Dolores. Hoy, Rodora. Apay adi na ka makita ni Nana Lumen. Kunana asyak. Wano iso kano ti addaan diferensya iti mata. Lima basak itay iti ayan na. Kat ini samak. Anyang iti kunana. Awan. Apay nga ta, Rodora. Saan nakakano ang makita ni Nana Lumen? Anya ti diferensya kan kuana. Boss, kaya't miti mapa ni Ili. In kami kumaagpalailang. Kadawami ni Boss Charlie. Anya? Sumurot ka na kayo? Wan boss, apag iso. Da kami ti manguray iti tao amang isabat iti kwarta, boss. Sa bagay. Ala, kayo. Ngam ti kwarta. Sa iyo akisaya ka? Ariglado, boss. Ay, makabannog talaga. Ay na. Mabalin mo mat ngamin ti saan pa'y amapan iti project site, baro. Sana mabalin, anti. Tamasapol abantayak dagiti agtrab-trabaho. Awan ti mangisuro iti rumbang aramidan da. Sa bagay, Edmar! Adda ka na di taonag! Ni Paula. Isuday ta mga awakan ka. Umunag kalata, Paula. Imayak ta umay kasukunan, Edmar. Nakaluto ak ngaminan iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di. O sige. Agawid kan, ta sumarunuak to. Urayan kan tapno sigurado nga umay ka. Agawid kan. Sumarunuak to, Paula. Nangag mo ti imbaga ni Edmar, Paula. Bayam kumapay nga aginan na, tanabambanog. Iso nga agawid ka kuman. Sana pala? Takunana mo ta sumaruno. Ha? Sige. Inakon. Urayan da ka kini Dolores, Edmar ha? Sige. Sige nga Rod. Inakon, Nana Lumen. Ay. Edmar, pangaasim ta saan ka amapan? Kan, uray sa dino ti pangawisan na kan ka. Saan ka kumaamapan? Amangan ngamin no di mo malabanan ti sulisog na. Iso amay mayat laangan aliklikam ti anyaman nga awis na. Wen, anti. Ay narigatan. Tauray itakder mon tuman bilang. Agbabawi kan tumat laang. Gaputa saan anasaya at ti ugali na. Sa bali ti ugali na. Malanglang ab ko dyan linutom Tambo-tambong. Well, day talaang tawan na inayon ko asago. Saba, kamote, kan lang katinayon na. Siyempre,
Adamat tanyog na ah. Nagbanglo nga rod. Ay, ungayam. Apay nga awan pa'y ni Edmar. Kuna na asumaruno ah. Ay na, bayamon. Amangan no sana makaumay. Nabannog. Iso ang nalabit ang naginanan. Uray siyak tupay. Talaga nabanogak. Pinatgaklat na tikid daw mo. Tapno awan ti maibagam. Di uray di ka iman. Basta imay ko man ni Edmar. Ala, idasar mon ati linutom, Paula. Apay ati kanapan iti awis ni Paula? Sigurado nga agur-uray itaken ka. Sana nanas ka na mapanak. Apay? Diyak kayatan na maulit pa iti inaramid na. Ken, diyak kayatan na masair ka. Edmar, Iso sa anak laangan asumurot ken kuana. Iti sa di naman na pangawisan na kanyak. saan na bali? Adamat ni Dolores. Agur-uray dakan ka. Iso ana saysaya at lumapan ka, Edmar. Adda nga min ijay ni Dolores. Sa bali ti panunot ni Paula no dadduma. Kat amangan no agapadapay. Anya? Di nakpakadanagan. Saan na bale? Taamok mat asyak ti ay ayatam. Iso nga awan ti pakasaira. O sige. Mapan kan iti balay da Paula. Narigat mat amapaay tirik nana. Ana nga. Boss Charlie, narabyan tayo talagan. Iso na sa isayatan nga ije purok berde ti pagawidan tayo. Sige, awan parikot. Asidag tayo matkid din ah. Ay, nagad tayo. Nairuam tayo matkid din na magmag na iti adayo. Mga bandog! Soblatan nyo mo to'y awit ko ah! Nakatulakon! Sige! Agsisinoblat kayo ang mga wit iti ginatgatang tayo. Mabalin. Diyak kayatan ti umadak ka di purok berde, Mortajo. Saan ka di nga awanan parikot, Boss Charlie? Iso nga awanan ti pagdanagam. Oh, atay ta. Asidag tayon. Sayang. Saan nga imay ni Edmar? Di na maramanan da iti linutok. Naimas pa'y mat. Awan. Naimas na talaga. Diyak mauma. Itay pa yamang mga anak. Sige. Kanam aminin ng lutok. Awan ganas kun amangan taawan mat ni Edmar. Aguray ka. Apay nga awan ganas mo amangan. Oy, Paula. Saan mo anam naman ni Edmar? Ha? Apay? Basta saan mo nanam naman, pay? Addan sa bali nga ay ayaten na. Iso alipatan mo, ti panagayat mo kan kuha na. Anya? Addan sa amat tandananang mo. Saan da ita maturog dito eh? Maturog dan ijay umada. Di kakitaan no asino dahi ta tuk-tuk-tuk. Sige, amangan no ni Edmar. Sige, inak ilukat. Asino tinagtuktok iti balay da Paula. Ninga ta Edmar, wenno dagiti pasurot ni Charlie. Gagayem. Di uliwan natin gen, tituloy tinobela tayo na Pauluan. Rodora!